Hafta boyunca Hollanda'da havanın dalgalı seyretmesi bekleniyor. Kuzey ve kuzeybatıda daha çok bulutlu ve yağışlı bir hava beklenirken, güneyde kısa süreli güneşli anlar görülecek. Sıcaklıklar kuzeyde 11 ila 12, güneyde ise 17 dereceye kadar çıkabiliyor. Salı günü hafif yağışlarla başlarken günün ilerleyen saatlerinde hava kuruyacak. Çarşamba ve perşembe ise özellikle orta ve güney kesimlerde yağmur ihtimali artıyor. Sıcaklıklar bugünlerde 13 ila 16 derece arasında seyredecek. Önümüzdeki günlerde güneşli saatler olsa da tamamen güneşli bir hava beklenmiyor.